Hallelujah. Kaito kaham. Bini Kaitorni Hamjakma Kwrwi jong pai flaya. Morke hawak laijak anoani jorao thinai. Borokno Kaitor asaka hamjago Jesu Kristono rohorka borokni thaniwo. Ti mothang jakmuni lama khlai rekha. Akan nono ano je Kaitor hamjago abo busuk se Kwrwi. Hallelujah. Kwrwi Jesu Kristo thika cross sakabo. Chini bagai thi saklai kya bahan sakak jaka. Te haina hai amorke hawa thangai morke hawa klaijak rongno. Kaitorni nukhongo to phai piuka. A kothoma kahano tuneri piuka. Hallelujah. Obun Kaitorni Hamjakma. Phadi. Sarapsani bagai fan bakha udrong laya. Chini Kaitorni Hamjakma Kwrwi no kaham. Belai ken moro. A Hamjakma Jesu Kristo ti punuka. Kwrwi Jesu thi besing katharangka. Bini bahan sakak jamai hamsuka. Ba bigrama be ganangka. Hallelujah tabuk Jesu nungsani sobrai sing goshu yasagi namani be mothang jakmung chinisi. Hallelujah fari khasrang layana tongthok layana chini Kaitorni Hamjakma abo Mungsa bai Sujaknai kri belai kutho koar kuchuk kolok. Hallelujah praise the Lord. Jesu Kristo morke hawa thangai se a thimungo klaijak rongno se kothoma kaham toniri maniu mothang jakmuni lama shep khlairo hungke chini bagai Jesu Kristo thikya abai sini bahan sakak jamai singje kahamangkha bini thai kosama bai singje katharangkha abusuk se Kwrwi abusuk se Kwrwi je Jesu Kristo chini bagai no sangsara phayo te singmono subrahini goshima mothang jago phari bakha udromudro tangsidi poito khlaina simisi bakha baike goshina simisi Jesu nungsani subrahini te saiman sidi Kaitorni phan abote Mungsa bai o sungsani Mungsa bai Sujaknai kri a belai khena kaham belai khena phan ganang belai khena koar. Hallelujah chini Kaitor sunu belai khe hamjago phari tongthok layana khapang srang lob layana sungje samong khlai tong Kaitorni yafar layana hambaire layana sungje nokhongo tong abon bai Kaitorni hambaire layana. Hallelujah sungje dalangma mani tong abon bai Kaitorni hambaire layana hamanai ma tong Kaitorni hambaire layana asuk samong nongmong te bebagono Kaitor alai dakha tonma bagai phari Kaitorni hambaire layana chini Kaitor sunu belai khe hamjago. Amen.